Feria quarta. Infra hebdomadam quintam decimam per annum. Salve, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore respondens Iesus dixit, Confite urtivi pater domine celi et terre, quia abscondisti eca sapientibus et prudentibus, et revelasti ea parvulis. Ita pater, quoniam sic fuit placitum ante te. Omnia mici tradita sunt a patre meo, et nemo novit filium nisi pater, neque patrem cuiis novit, nisi filius, et cui voluerit filius revelare. Verbum Domini En aquel tiempo exclamó Jesús, Jesús, Te doy gracias, Padre, Señor de cielo y tierra, porque has escondido estas cosas a los sabios y entendidos, y se las has revelado a la gente sencilla. Sí, Padre, así te ha parecido mejor. Todo me lo ha entregado mi Padre, y nadie conoce al Hijo más que el Padre, y nadie conoce al Padre sino el Hijo, y aquel a quien el Hijo se lo quiera revelar. Palabra del Señor. Εν εκείνο το καϊρό απόκριθε ο Ιησούς είπεν, εξομολογούμα εις Πάτερ, κύριο του ουρανό, καί ότι έκρυψας τάουτα από σοφόν καί καί απεκάλυψας αυτάν επί Ναί Να είχο πατέρ, ότι χούτος ευδοκία έγινε το έμπροσθεν σου. Πάντα μόη παρεδόθεχ υπό του πατρός μου, kai udeis epiginos ton huion ei me ho pater ude ton patera tis epiginos kai me ho huios kai ho ean bule tai ho huios apokalypsai ho logos tou kyriou dominus bobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen Benedicamus Dominum. Deo gratias.